প্ৰান্তৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ দেনগাঁও মেৰক গভ ME স্কুলতো সম্পন্ন হৈ যায় ভোটদান প্ৰক্ৰিয়া। EVM machine সালসলনি কৰাৰ অভিযোগত লাংফেৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ হাতীপুৰা LP স্কুলত ৰাইজৰ উত্তাল প্ৰতিবাদ। মাঞ্জাৰ ৰংবং পথাৰ polling station vote কেন্দ্ৰত অন্য EVM machine অনাক লৈ ৰাইজৰ মাজত উত্তাল প্ৰতিবাদ। নমস্কাৰ, আজিৰ প্ৰাইম টাইমলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই মঞ্জু ৰংপিপি। অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ দেনগাঁও মেৰক গভ ME স্কুলতো সম্পন্ন হৈ যায় ভোটদান প্ৰক্ৰিয়া। অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তৰ লগতে 16 নং নমাটি পৰিষদীয় সমষ্টিৰ দেনগাঁও মেৰক গভ ME স্কুলতো সম্পন্ন হৈ যায় দ্বিতীয় পৰ্যায়ৰ ভোটদান প্ৰক্ৰিয়া। সম্পূৰ্ণ কভিড নিয়মাৱলী মানি চলি এইবাৰৰ নিৰ্বাচনত ভোটদান কৰাৰ বাবে চৰকাৰে সকলো ধৰণৰ ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা দেখা গৈছে। দেনগাঁৱৰ পৰা আনন্দ বেৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। EVM machine সালসলনি কৰাৰ অভিযোগত লাংফেৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ হাতীপুৰা LP স্কুলত ৰাইজৰ উত্তাল প্ৰতিবাদ। 19 নং ডিফু বিধানসভা সমষ্টিৰ লাংফেৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত 76 নং হাতীপুৰা LP school vote কেন্দ্ৰত EVM machine সলনি কৰাক লৈ ৰাইজৰ মাজত হুৱাদুৱা লাগে। Ladak Hatipura LP School along, polling station number ke 76, lapen total nelitum dak vote population 738. Laso angbong pen todo pen nelitum baji 7 apor pen nelitum dak vote jokbomlo, jokbom vangbom vangbom pen baji 11 ra chitim di, ba baji 12 malom angbong pen menmen EVM machine henodak pu alam arjulonglo, arjulong mane lapulo, alanglitum henodak pu alam peklardak pethanthe. Lasi alanglitum gari hum vanglo ladak, gari hum vang pen dak gari pesanglo, alanglitum sunruru pen isi EVM a-machine pondet pen ajok alanglitum dak polling arlo lutlo, halaso arlo pen lang lutchok pen masi alanglitum ke hormu heno pu hadak polling agent ha pachinine, polling presiding officer badu ante information ave, lapen nelitum public aphan information thangta ave. Si alanglitum laso ahormu abang vandet amatsi gari along thapthotlo, lapen public atum abangke, are, koson niyom lo, koson pensi laso ahormu klem unpo, ba kopi ponlo. EVM bo, jikunu bostu henodak pusitame lake, without information alangtum dak bahera nangpachonongle. Athe up to 6, aning kangsam 6 baji, baji 6 an apor do. Alangtum ajar hormu le ponji pusita, ba larji pusita di. Aron do kedo alangtum hormu jongsi henodak te kelarji aron do sitame lake public aphan jonai nangji, ba alangtum kadokave chini nangji. Si nelitum abangke lalo, aphi nelitum abang clearance nangji pulo, te laso machine henodak pulo, te laso box along ko-anlo voting tang. Labang clearance nangpaklang nangji pu neli abang pulo. Lapen laso EVM number ko-anlo, alangtum paklang aphan nelitum aphan ning hangheden. Sitame nelitum abang kadokave public pressure pen ajok nelitum demand lo, laso ateng pen alangtum neliphan nangpaklanglo. EVM number 96015 alangtum ladak nangpaklangthulo, details voting ke 171. Labangke la lake aban, voting elo. Aban Aban EVM. Oh. Lasi ako neli arjuthulo ante anon akimi jitu labangso akimi kelarthu a-machine laso EVM number nangpinon. Lasi alangtum ako la nangpithulo 67984. Laso EVM number. Oh. Lasi nelitum dak nelitum pu alam abang lapulo. Je badu nelitum kepudai, neli pudai alam, jongjong pudai alam abangke lapulo. Laso ahormu kelar, ba lason akehenodak, dak thang poristiti ba keheno lason kevanvedetji aphan, mesen pen dak vote kejok long pemeji aphan nelitum badu ta ning hang. Laso ajoine si nelitum pulo, public a-pressurize ba laso akehangjo ba labangso hin hin kehenodakji aphan ke nangtum immediate laso information nelitum aphan nangpi nangji apotlo. Lasi non nelitum abang, nelitum ahin pen kipu abangke lahelo. Non jitu nangkeleji achiklo, laso result, la tarik 2 angbong ke nelitum aphan labangso Hatipura polling station 76, labangso 96015 labangso EVM a-counting a-box abang nelitum aphan klardak nangpaklang nangji. Pen laso box along 171 a-vote kejok laso pen nelitum klardak a-report ba a-result nelitum long nangji. Lasi মাঞ্জাৰ ৰংবং পথাৰ polling station vote কেন্দ্ৰত অন্য EVM machine অনাক লৈ ৰাইজৰ মাজত উত্তাল প্ৰতিবাদ। ৰাজ্যত দ্বিতীয় পৰ্যায়ৰ ভোটদান প্ৰক্ৰিয়া চলি থকাৰ মাজতে মাঞ্জাৰ ৰংবং পথাৰ পলিং ষ্টেচন ভোটদান কেন্দ্ৰত EVM machine লৈ অনা বুলি ৰাইজে আমাৰ এই প্ৰতিবেদনৰ আগত জানিবলৈ দিয়ে। ভোটকেন্দ্ৰত অন্য EVM machine লৈ অনাক লৈ ৰাইজৰ মাজত তীব্ৰ প্ৰতিক্ৰিয়াৰ সৃষ্টি হয়। ভোটদান প্ৰক্ৰিয়াত EVM machine বন্ধ হৈ পৰিলে অন্য এটা সলনি কৰি ভোটগ্ৰহণ প্ৰক্ৰিয়া সম্পন্ন কৰাৰ বাবে অনা বুলি পলিং বিষয়াই আমাৰ এই প্ৰতিবেদনৰ আগত জানিবলৈ দিয়ে। চাৰ্কিৰি হানছেৰ প্ৰতিবেদন, নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং। কনষ্টিটুৱেঞ্চি ইয়াতে এতিয়া ইলেকশ্যন মৰ্ণিং পৰা ভোট কাষ্টিং হৈ কিনে এতিয়া শেষ হৈছে, এতিয়া এণ্ডিং লাষ্ট। কিন্তু সেইটো গাড়ী নম্বৰ নাই আৰু আমি শুনিছে, আমি একচুৱেলি এতিয়া পাব্লিক মানুহ ৰাইজৰ আমাৰ ওপৰত যে কমপ্লেইন দিছোঁ। কিন্তু মানে এইটো বক্স এক্সট্ৰা আছে কৈছে। আৰু এতিয়া একচুৱেলি আমি পলিং অফিচাৰক আমি কমপ্লেইন কৰিছোঁ, মানে এইটো গাড়ী কেনেকে এক্সট্ৰা বক্স আনিছে, এইটো কাৰণে আমাৰ ৰাইজক চব এইটো কমপ্লেইন কৰিছে। আমি মাঞ্জাতে আছিলোঁ, মাঞ্জা পলিং পৰা এইটো খবৰ শুনি কিনে আমি ইয়াত আহিছে। আচ্ছা, এইটো বিষয়টো, এইটো এক্সট্ৰা EVM অনাটো, এইটো পলিং অফিচাৰে কি কৈছে আপোনালোকে? আমাক এইটো বৰ্তমান এই কোৱা নাই, আমাৰ ইয়াত কিবা স্পেয়াৰ বিয়া হ'ব পাৰে বুলি এনেকুৱা কৈছোঁ মানে তেখেতক। আচ্ছা, আপোনালোকে কি আজিলৈ ইমানে। ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছোঁ। চাই থাকিব নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং।